Si Mango kaday tinagdudo mapadnubok ti Region 1 itinapalabas nga tawen. Ngayon nagtalinet tineket nga operasyon wano timpuyog kay ti may dadaulo kaday tupat nga probinsya aday iti titulbek ti panagturas. Iti State of the Region address ni Gobernador Matthew Marcos Manoto kas chairperson ti Regional Development Council. Dinakamat na gimato ti GDP ti Region 1 iti 7.1%. May katlo kangatuan iti tero apagilyan na ipababa ti poverty incidence manipod 15.8% iti 14.2%. Iti tawen 2023, nakagunod ti Region 1 ti 122.23 billion pesos ng investment manipod kariti investors. Na-record pa iti nangato ang life expectancy karito mili. Mamati ni Gobernador Marcos Manoto at tinasalon at a komunidad ket may tunda iti na progreso a komunidad. Rason anasken may tandudo diti addang tapno agbalin diti kakailan a nasalon at. Manipo na mismo ti Provincial Capital, Tony Casimiro, nagipadamag, narimat nga rapaap, intay amin, maragpa.